liberté. Sur mes cahiers d'écolier, sur mon pupitre et les arbres, sur le sable, sur la neige, j'écris ton nom. Sur toutes les pages lues, sur toutes les pages blanches, pierre sans papier ou cendre, j'écris ton nom. Sur les images dorées, sur les armes des guerriers, sur la couronne des rois, j'écris ton nom. Sur la jungle et le désert, sur les nids, sur les genêts, sur l'écho de mon enfance, j'écris ton nom. Sur les merveilles des nuits, sur le pain blanc des journées, sur les saisons fiancées, j'écris ton nom. Sur tous mes chiffons d'azur, sur l'étang soleil moisi, sur le lac lune vivante, j'écris ton nom. Sur les champs, sur l'horizon, sur les ailes des oiseaux et sur le moulin des ombres, j'écris ton nom. Sur chaque bouffée d'aurore, sur la mer, sur les bateaux, sur la montagne démente, j'écris ton nom. Sur la mousse des nuages, sur les sueurs de l'orage, sur la pluie épaisse et fade, j'écris ton nom. Sur les formes scintillantes, sur les cloches des couleurs, sur la vérité physique, j'écris ton nom. Sur les sentiers éveillés, sur les routes déployées, sur les places qui débordent, j'écris ton nom. Sur la lampe qui s'allume, sur la lampe qui s'éteint, sur mes maisons réunies, j'écris ton nom. Sur le fruit coupé en deux, du miroir et de ma chambre, sur mon lit coquille vide, j'écris ton nom. Sur mon chien gourmand et tendre, sur ses oreilles dressées, sur sa patte maladroite, j'écris ton nom. Sur le tremplin de ma porte, sur les objets familiers, sur le flot du feu béni, j'écris ton nom. Sur toute chair accordée, sur le front de mes amis, sur chaque main qui se tend, j'écris ton nom. Sur la vitre des surprises, sur les lèvres attentives, bien au-dessus du silence, j'écris ton nom. Sur mes refuges détruits, sur mes phares écroulés, sur les murs de mon ennui, j'écris ton nom. Sur l'absence sans désir, sur la solitude nue, sur les marges de la mort, j'écris ton nom. Sur la santé revenue, sur le risque disparu, sur l'espoir sans souvenir, j'écris ton nom. Et par le pouvoir d'un mot, je recommence ma vie. Je suis né pour te connaître, pour te nommer. Liberté. Sur les pentes inférieures, aussi bas que le silence d'un mort planté dans la terre, rien que ténèbres en tête, aussi monotone et sourd que l'automne dans la mare couverte de honte mat, le poison veuf de sa fleur et de ses bêtes dorées crache sa nuit sur les hommes. Première marche, la voix d'un autre. Riant du ciel et des planètes,
la bouche imbibée de confiance, les sages veulent des fils et des fils de leurs fils jusqu'à périr d'usure. Le temps ne pèse que les fous, les bémets seuls à verdoyer, et les sages sont ridicules. Le rôle des femmes. En chantant, les servantes s'élancent pour rafraîchir la place où l'on tuait. Petites filles en poudre vite agenouillées. Leurs mains aux soupiraux de la fraîcheur sont bleues comme une expérience, un grand matin joyeux. Faites face à leurs mains les morts. Faites face à leurs yeux liquides. C'est la toilette des éphémères, la dernière toilette de la vie. Les pierres descendent, disparaissent dans l'eau vaste essentielle. La dernière toilette des heures, à peine un souvenir ému, au puits tari de la vertu, aux longues absences encombrantes. Et l'on s'abandonne à la chair très tendre, au prestige de la faiblesse. Patience. Toi, ma patiente, ma patience, ma parente, gorge eau suspendue, orgue de la nuit lente, révérence cachant tous les ciels dans sa grâce, prépare à la vengeance un lit d'où je naîtrai. A fait sans tâche. La menace sous le ciel rouge venait d'en bas des mâchoires, des écailles des anneaux, d'une chaîne glissante et lourde. La vie était distribuée largement pour que la mort prît au sérieux le tribut qu'on lui payait sans compter. La mort était le dieu d'amour, et les vainqueurs dans un baiser s'évanouissaient sur leurs victimes. La pourriture avait du cœur. Pourtant, sous le ciel rouge, sous les appétits de sang, sous la famine lugubre, la caverne se ferma. La terre utile effaça les tombes creusées d'avance. Les enfants n'eurent plus peur des profondeurs maternelles. Et la bêtise et la démence et la bassesse firent place à des hommes frères des hommes ne luttant plus contre la vie, à des hommes indestructibles. Bientôt, de tous les printemps du monde, celui-ci est le plus laid. Entre toutes mes façons d'être, la confiante est la meilleure. L'herbe soulève la neige, comme la pierre d'un tombeau. Moi je dors dans la tempête, et je m'éveille les yeux clairs. Le lent, le petit temps s'achève, où toute rue devait passer, par mes plus intimes retraites, pour que je rencontre quelqu'un. Je n'entends pas parler les monstres, je les connais, ils ont tout dit. Je ne vois que les beaux visages, les bons visages sûrs d'eux-mêmes, sûrs de ruiner bientôt leur maître.
la halte des heures. Immense maudit doucement, grand soleil, les volets fermés, un grand navire au fil de l'eau, ses voiles partageant le vent. Bouche bien faite pour cacher une autre bouche et le serment de ne rien dire qu'à deux voix du secret qui raye la nuit. Seul rêve des innocents, un seul murmure, un seul matin, les saisons à l'unisson, colorant de neige et de feu, une foule enfin réunie. Dimanche après-midi, s'enlaçaient les domaines voûtés d'une aurore grise dans un pays gris, sans passion, timide. S'enlaçaient les cieux implacables, les mers interdites, les terres stériles. S'enlaçaient les galops inlassables de chevaux maigres, les rues où les voitures ne passaient plus, les chiens et les chats mourants. S'auréolaient de pâleur charmante les femmes, les enfants et les malades au sens limpide. S'auréolaient les apparences, les jours sans fin, jours sans lumière, les nuits absurdes. S'auréolait l'espoir d'une neige définitive, marquant au front la haine. S'épaississaient les astres, s'amincissaient les lèvres, s'élargissaient les fronts comme des tables inutiles. Se courbaient les sommets accessibles, s'adoucissaient les plus fades tourments, se plaisait la nature à ne jouer qu'un rôle. Se répondaient les muets, s'écoutaient les sourds, se regardaient les aveugles. Dans ces domaines confondus où même les larmes n'avaient plus que des miroirs boueux, dans ce pays éternel qui mêlait les pays futurs, dans ce pays où le soleil allait secouer ses cendres. Douter du crime. Une seule corde, une seule torche, un seul homme étrangla 10 hommes, brûla un village, avila un peuple. La douce chatte installée dans le lit, comme une perle dans sa coquille, la douce chatte a mangé ses petits. Couvre-feu. Que voulez-vous, la porte était gardée. Que voulez-vous, nous étions enfermés. Que voulez-vous, la rue était barrée. Que voulez-vous, la ville était matée. Que voulez-vous, il était affamé. Que voulez-vous, nous étions désarmés. Que voulez-vous, la nuit était tombée. Que voulez-vous, nous nous sommes aimés. Dressé par la famine. Dressé par la famine, l'enfant répond toujours je mange. Viens-tu, je mange. Dors-tu, je mange. Un loup,
La bonne neige, le ciel noir, les branches mortes, la détresse de la forêt pleine de pièges, honte à la bête pour chasser, la fuite en flèche dans le cœur, les traces d'une proie atroce, hardi ou loup et c'est toujours, le plus beau loup et c'est toujours, le dernier vivant que menace la masse absolue de la mort. Un loup. Le jour m'étonne et la nuit m'a fait peur. L'été me hante et l'hiver me poursuit. Un animal sur la neige a posé ses pattes sur le sable ou dans le bout, ses pattes venues de plus loin que mes pas, sur une piste où la mort a les empreintes de la vie. Du dehors, la nuit, le froid, la solitude, on m'enferma soigneusement, mais les branches cherchaient leur voie dans la prison. Autour de moi l'herbe trouva le ciel, on verrouilla le ciel, ma prison s'écroula. Le froid vivant, le froid brûlant, m'eut bien en main. Du dedans. Premier commandement du vent, la pluie enveloppe le jour, premier signal d'avoir à tendre, la voile claire à nos yeux. Au front d'une seule maison, au flanc de la muraille tendre, au sein d'une serre endormie, nous fixons un feu velouté. Dehors la terre se dégrade, dehors la tanière des morts, s'écroule l'église dans la boue, une rose écorchée et bleuie. La dernière nuit. Ce petit monde meurtrier est orienté vers l'innocent, lui ôte le pain et la bouche et donne sa maison au feu, lui prend sa veste et ses souliers, lui prend son temps et ses enfants. Ce petit monde meurtrier confond les morts et les vivants, blanchit le bougre si les traîtres transforment la parole en bruit. Merci minuit, douce fusil, rende la paix à l'innocent, et c'est tout foule d'enterrer sa chair sanglante et son ciel noir, et c'est tout foule de comprendre la faiblesse des meurtriers. Le prodige serait une légère poussée contre le mur. Ce serait de pouvoir secouer cette poussière. Ce serait d'être unis. Ils avaient mis à vif ses mains courbées son dos,
Ils avaient creusé un trou dans sa tête. Et pour mourir, il avait dû souffrir toute sa vie. Beauté créée pour les heureux, beauté tu cours un grand danger. Ces mains croisées sur tes genoux sont les outils d'un assassin. Cette bouche chantant très haut sert de sébile aux mendiants. Et cette coupe de lait pur devient le sein d'une putain. Les pauvres ramassaient leur pain dans le ruisseau. Leur regard courait la lumière, et ils n'avaient plus peur la nuit. Très faibles, leur faiblesse les faisait sourire. Dans le fond de leur ombre, ils emportaient leur corps. Ils ne souriaient plus qu'à travers leur détresse. Ils ne se servaient plus que d'un langage intime, et j'entendais parler doucement, prudemment, d'un ancien espoir grand comme la main. J'entendais calculer les dimensions multipliées de la feuille d'automne, la fonte de la vague au sein de la mer calme. J'entendais calculer les dimensions multipliées de la force future. Je suis né derrière une façade affreuse. J'ai mangé, j'ai ri, j'ai rêvé, j'ai eu honte. J'ai vécu comme une ombre et pourtant j'ai su chanter le soleil. Le soleil entier, celui qui respire, dans chaque poitrine et dans tous les yeux, la goutte de candeur qui lui a pris les larmes. Nous jetons le fagot des ténèbres au feu. Nous brisons les serrures rouillées de l'injustice. Des hommes vont venir qui n'ont plus peur d'eux-mêmes, car ils sont sûrs de tous les hommes, car l'ennemi à figure d'homme disparaît.